sunun sana ko na mi na chaweng hong te na maya he amna le kunna ngin na awna o te akimating thu pha mui chu te na chau ti tuk te muang in ki na kon thole nun pan tu Jesu Christ min thu nge nung ko te biang mi to pa ba thian amen